Itinagan ti Ama ken ti Anak ken Espiritu Santo, ti Apo tadakuma kada kayo. Kakabsat intayo rambagan ti solemnidad ti panakayuli ni Apo Santa Maria. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapno may kariti makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Kantahan tayo, ti Apo mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kasya na tayo kumatiman na kabali na Diyos, kat kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo tibiyag nga agnanayon.
ti Diyos, ti kangatuan, kaamang ika, kadakitiwas basulayo. Di kangatwa, siksikao ako, Yesu Kristo tinasantwa, siksikati ako, siksikati kangat. Kumararag tayo, manakabalin kadagdanayon na Diyos, inyuli masibabagi ken si kakararwa iti gloria ti langit, ni di natulawa na Virhen Maria nga ina ti anak mo. Ipaay mo kadi ta iturong mi adi agresat ti isip ken nakemit sa dilangit. Iti kasta may karikamet ang makiranod to ken Apo Santa Maria iti gloria. Gapu ken Kristo nga anak mo kedapumi, isumakipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga wan ti ingkana. Ti maibasa na daw ti libro ti paltiing. Nalukatan ti templo ti Diyos sa dilangit. Ket nakita ti lakasa ti tulag ti uneg ti templo na. Kalpasan na, nagkimat, adda napigsa nga arimbangaw, nagguruod, nagginggined ken nagtudo iti kastaunay nga oraro. Kalpasan na, nagparang sa dilangit ti sabali anakaskas daw apagilasinan. Adda maysa ababay anagkawes iti init. Anagtakder iti bulan. Ket ti ulo na adda kuruna abinukel ti 12 abituen. Dandani agpasngay ket agikikis iti sakit ken rigat na ngagpasikal. Nagparang sa dilangit ti sabali anakaskas daw apagilasinan. Adda dakkel analabaga a dragon apito ti ulo na ken 10 ti sara na ket adda kuruna ti tunggal ulo. Iti ipus na inapras na ti apagkatlo dagiti bituen ijay langit ket intapwak na ida iti daga. Nagtakder ti dragon iti sangwanan ti babayi, adandani aganak tapno alununen na ti ubing, apaman amay pasngay. Kalpasan na, impasngay ti babayi ti maysa a lalaki, amang ituray ito ti amin a nasyon, babaen iti narukod alandok, ngem narabsot ti maladaga, ket naipan ti Diyos ken ti trono na. Nagkamang ti babay iteletang, nga insagana ti Diyos apagyanan na. Kalpasan na, nangigko ti maysa a napigsa at timek sa dilangit. Dimtengen ti pagilasinan ti Diyos kinunana.
Impakitan ti Diyos ti panakabalin akas ari. Impakitan ti Kristo na ti turay na, ta napagtalawen sa dilangit ti Diablo, amang idardarom kadagiti kakabsat tayo, iti aldaw ken rabi iti sangwanan ti Diyos. Ti sao ti Apo. At dati reyna iti makanawan mo ang nagaruwat iti agkakapateg nga alahas. At dati reyna iti makanawan mo ang nagaruwat iti agkakapateg nga alahas. Unobyo ti ari, dinggem ti innak ibaga. Dagiti tattaom ken kakabagyam, lepatimon ida. Gapu iti pintas mo, tarigagay na ka ti ari, ison ti apom, tong palem nga rod ti kayat na, sirarag-o ken siraragsakda, asumrek iti palasyo. Nagaruwat ti agkakapateg nga alahas. Ti may basa na adaw ito muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Napagungar ni Kristo kas pamatalged a mapagungar tumet dagiti matmaturog iti tanem. Takas ti yaay iti tipatay gapu iti maysa a tao. Kastoy tumet ti panakapagungar dagiti natay. Kas iti papatay ti amin a tao gapu iti panakipagmaymaysada ken ni Adan. Kastamet ti panagungar to ti amin a tao gapu iti panakipagmaymaysada ken ni Kristo. Ngem tunggal maysa iti batang na, umuna ni Kristo, kalpasan na dagiti tattao na. Intun tiyempo ayaay na. Ket umayto ti panungpalan, pukawen nantut ni Kristo, ti amin aturay. Amin a panakabalin ken bileg. Ket yawat nanto ti pagarian ti Diyos Ama. Tamasapul nga agturay ni Kristo, agingga a maparmek ti Diyos ti amin a kabusor na. Nipatay ti kabusor a maudin to a maparmek. Ti sao ti Apo. Ti Apo tadaguma kada kayo. Dahito sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras sa napaniti kabanbantayan iti maysa nga ili ijay Judea. Napaniti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman na nangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, nagaraw tubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babae inpukaw na. Nagasat ti ubing ay pasngay munto. Anya na pa nakapadayaw ko, taumayknak sa rungkaran ti ina ti apok, tapaman na nangeg ko ti kablaaw mo,
Naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapu iti ragsak na. Wen nagasat ka tamamati ka, amatong palto tin sauken ka ti Apo. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, gapu iti Dios, amang isalakan kaniyak. Tanalagipnak siyak ananumu nga dipen na, ket manipod ita, awagan dakto anagasat, dagiti amin at tao, gapu kadagiti na indaklan na banag, nginaramid kanyak ti man nakabalin a Dios. Nasantuan tinagan na, kasya na dagiti agbuteng kenkwana, manipod iti maysa akapututan, agingga kadagiti sumaruno. In parang na ti panakabalin ti takyag na, ket winarawarana dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandat da. Inikat na dagiti manakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinenek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo, tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akasya ni Abraham, ken ti kapututan na iti agnanayon. Agtalo a bulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth, kalpasan na nagawid ijay balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Nagas sa tabigat ay amin kakabsat. Iti umuna apaset ti Ebanghelyo tayo, saritain na ti panagdardaras ni Apo Santa Maria, anapan iti Judea, idye balay da Zacarias ken Elizabeth, napan nakbinisita dagitoy nga agasawa. Ken ti may kadwa kabsat apaset na, ket daytoy awawagan tayo ti Magnificat ni Apo Santa Maria. Kakabsat, iti bibisita ni Apo Santa Maria, ipalagip na kada tayo ti kina generosity. Takitaan nyo kakabsat, idi anangagna na amuan na, ti kasasaad ni kasinsin ng Elizabeth, nagdardaras kuna ti Ebanghelyo tayo. Sana nga intantan ti bibisita na, nagdardaras. Kakabsat, inuyaplikar tayo met dayto iti biyag tayo. Kasanumet kakabsat, no dati madamag tayo nga karuba tayo nga kasapulan. Ammo tayo nga masapul na titulong tayo. At dakadimat daytoy kakabsata kababalin kada tayo. Uno sa tayla na daras no dati balik bayan.
anya ti mas araramiden ti kakabsat. No adda ti ammo tayo nga kasapulan ket adda kadiday tanga insigida wenno mas adda nga aramiden tayo ti agdardaras no adda ti balikbayan asim mangpet tati mas panpanunutin tayo ket daytay sarabom. Sigurado nga tanga aduday jay niya po. Ngem no ti itutulong tayo nga ta kakabsat. Sa tay tulang nga ta mapanen inton na tayo. Isa kabsat iti daytoy ngem tayo panang ilagip. Panangrambak ti solemnidad ti panakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit. May palagip kada tayo daytoy kakabsat. Lalalo taagtultuloy ti panagraira ti virus. Adu kakabsat tayo ti agkasapulan ti tulong tayo. Ado kakabsat. Ti managparabor a tao kakabsat ket daytay kesla kumadatay no napangka nangan iti restaurant ket daytay waiter ket adadta nga agururay kit kitaen na no anya ti masapul mo. Nga saan mo pa'y nga dinaw-dawat, saan mo pa'y nga kinidkid daw, ket adadtan nga mangmangted ti kasapulam. Dayta ti ladawan ti tao a managparabor. May kadwa kakabsat. Daytoy kanta ni Apo Santa Maria. Kunana tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak ti kararwak gapu ti Dios amang isalakan kanya. Kakabsat, amo tayo at Diyos managparabor, manangaasi, managayat. Ited na tinabuslon aparabor, kaasi, grasya kada tayo. Ited na. Amuna ti masapul tayo kakabsat. Ketkas daytay waiter na kinunak itatay. Kasta ni Apo Dios managparabo. Yan ti saludsod kakabsat. Iti pa nakaamu tayo, iti pa nakapaneknek tayo, iti pa nakarikna tayo. Ati Diyos, manangaasi, managayat, managparabor. Kasano, ti intayumet kakabsat, panangibiyag, daytoy akababalin ti Dios, araramiden ti Dios kada tayo. Kasano?
How grateful are we? Sa kabsat, karit kada tayo, iti daytoy a Domingo. Mapalagipan tayo kakabsat. Iti intay kumamit panangipakita ti panagyaman tayo kani Apo Dios. Gapo kadagiti ipapaay na kada tayo. Tapno iti kasta kakabsat, ket maibiyag tayo man ti kinamanagparabor. Ma-realize tayo kumakakabsat, daytoy nga palagip ni Apo kada tayo, iti panagbalin tayo ama nagparabor. Ikagumaan tayo kumamit kakabsat nga tuladen ni Apo tayo as Santa Maria nga kita niya kabsat nagdardaras anapan ng bisita, napan na tinulungan ni kasinsin ng Elizabeth kaya ni Zacarias. Kat saan tayo kumakabsat nga madanagan, nabuslon ti parabor ti Dios. Saan tayo kumangagdwa-dwa, ti managparabor ti Dios. Saan na tayo abaybayan? No da tayo kakabsat, ket naparabor tayo. No naparabor tayo kakabsat, adadupay ti ted ni Apo kada tayo, tapno adadupay ti iparabor tayo. Iso nga daytoy man kakabsat, itiin tayo pagpampanunutan, iti daytoy a Domingo. Tumakder kayo. Mamatiak. Babaen titulong ni Apo Santa Maria nga inatayo, agkararag tayo iti amati ni langitan, itinapnuan parabor apan nulong na. Kunataya pagsungbat, Apo denggem dagiti tattaom. Apo, ipakitam tayat mo kadagiti agserserbiti iglesia. Babaen ti kanayo na panang ted mo kadakwada, tinananay nga inspirasyon. Dawaten meken ka, Apo. Apo, ipariknam ti bileg ken panakabalin mo kadagiti mangiturturong ti gobyerno mi. Tapno agturay da kas agserbi ket itrabaho da ti panagduras ti pagilyan. Dawaten meken ka, Apo. Apo, tulungan na kami nga mangsaranay kadagiti makasapul nang runa kadagiti awanan ti kanen. Ket masagrap damet ti bunga ti daga, dawatin meken ka, Apo.
Apo ika na kami tikired ang mga ramid kadagiti pagrebengan mi, kas Kristiyano, nang runa ti panagayat mi ti padami a tao. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo alaemon tegnanayon a pagtaengam, dagiti minatay mi, kasi ti pananggungunam ken ni Apo Santa Maria, tinatudyo nga dipen mo, dawatin mi ken ka, Apo. Dios nga Apo mi, iti dayto nga aldaw, arambakan mi ti panakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, dawatin mi ken ka punwan na kami kadagiti agkakaimbagabanag tapno, may daydayo mi tinagan mo babaen ken Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, manatuyo daton tayo, makayayo ti Diyos sa mama na kabalin. Amin. Agpangato kumanga umayken kaapo dagitoy daton, tinapasne kapanagserbimi. Babaen ti panangibabait, ninenggasatan na Virhen Maria, anayuli sa dilangit. Ipaay mo kadi ang mapasgadan dagiti puso mi, iti apoy, tinadyusan nga ayat, ket kan kanayon laeng nga sikat, itarigagayan mi, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adakuma kada kayo. Itagayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kariket rumbe. Anong miket pakaisalakanan ni. Ada kami iti amin na tiyampo kandiso. Agyaman kam ken kaapo ni Santuan nga Ama. Manakabalin kedagnanayon na Diyos. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Taitangal daw na yuli sa dilangit ti Virhen nga ina ti Diyos. Isu ti umuna abunga ti iglesia, ket kastapay ng iladawan na ti iglesia, amay ragpatu iti gloria. Daytoy nga rod nga naramid mo agserbi, amang patalged tinamnama dagiti tattaom, ken mangliwliwak kadakwada, iti panagdalyasat da ditoy daga. Rumbeng unay nga inkedeng mo at ti Virhen, sana sa gabaen iti pan nakarupsa iti tanem. Tangamin isutay ina, nga iti mang ni binibinga ayat, sinikog na ti anak mo, apoon ti amin abiyag. Anansata makidanggay kami kadagiti koro dagiti angheles, ket agraragsak kami nga agpuna.
Pudnuun ay apo abiig ka kinasanto kat siga di gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rud ngi pay mo ta espiritum amang pasanto kadagiti adatun tapno pagbalinem. Keri paay mi ida kada kami abagi kendara ni apumi a Hesu Kristo. Isu disakbayawat na si iti bagi na tapno wagtutuok nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka. Pinispisi na sa ninted kay di disipulos na ket kinunana. Alaen niyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso mayawat tumay paay kada kayo. Kastamet na kalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka sa ninted kay di disipulos na ket kinunana. Alaen niyo ket uminom kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Darat ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso amay buyat tumay paay kada kayo ken kadagiti atu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbason. Aramidan niyo daytoy apang ilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Parangarangi iti papatay mo uwapo aging gaiti yaay mo iti ngarud panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katimpay mamaykari kami nga dadito'y saklang mo kinegserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano diti bagi kendara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayem tayat na anadyosan. Laglagipem met ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispumi, dagiti papadi, ken dagiti amin ngagserserbi ti iglesyam. Laglagi payapo, dagiti kabsat mi amat maturog asi inanamat ti panagungar danto, ken am dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatom kadiday iti sidong taranyag mo, apakakitandeken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti pay metakaasim kada kami, aramidam kumaamay karikam amin itagdanay na biyag, ket makiranod kamto, kinenggasatan ni Virhen Maria ngina ti Diyos, inagasat mo sa nga asawa na, kariti nagasat nga apostoles ken kariti amin sa santos, isuda nakapudno nagserbikan ka dito daga, makikadwakam tu kadmet kadakwada, amang itantano ken mangidaydayo ken ka, gapu ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga ma, tiyami na dayo ken gloria, tagnanayon nga wan ti inggana. Datayuan na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga ken nadalan kadagiti nadyusan na panursuro turdan tayo ikanta ti amami. Amami ngadat sa dilangit, malaylayan
pinaken mo, dito'y daghang akas sa dilangit. Indem kadakang iti aldaw dito'y di kanen iti patinayon nga aldaw pakawanem di basul miyakas pamakawani di basul tagiti nakabasul kada kami dinakamet baybayan nawanuguti sulisugeti sarakan nakam ketiti dawaton mi ken kaapore salaka na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada se ti kapya kadagiti aldaw mi kadbabaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalangit ti basol may lisi kami. Ken ti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi kinagasa tanam namain mi. Ken ti Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Di panakabaling kendaya iti anayo nadi wapumi a Jesu Kristo kinunam kari apostoles mo kapya ti bati kada kayo kapya gapu kaniyak ti tedku kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no digat ti pamati ti glasyam ket kas mayarnurot ti pagayatam ipay mo kada siya si ken kwa na ti kapyaken panagkaykaysa si kagbiyaken nagari tagnanayon ngawan inggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada tayo. Adtoy ti Kordero ti Dios, adtoy niya po Jesus sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo na yaban ngumawat ken kuana.
Kumararag tayo, gagyaman kam ken kaapo iti panangawat mi kadagiti makaisalakan na sakramentum, babayan ti panangibabet iningasatan ni Virhen Maria, anayuli sa dilangit, ipaay mo kadi amayranod kam tumet iti gloria ti panagungar, gapu ken Kristo nga apo mi. Pakamu kakabsat, at dati maramid a meeting, dagiti agtutubo tayo, into no alas 10:30. Iti day ito yabigat. Agtultuloy ti Paseo San Jose, italawa sa dayjay Tampugo, ang nagapulantag, sa maypan ijay Besalan, inton August 18, agingga ti 20. Idawdawatan tayo ken makipagladingit tayo, iti pamilya, ti pimusay at ti Diyos ti alwad na, ani la pasensya kasilang at tagamambog may tabon into no August 18. Kastamet kani John Velasco at taga Poblacion Sur, may tabon into no August 18. Kararag kalpasan ti komunyon. Kararwa ni Kristo pasantuen na, bagi ni Kristo danom ti bakrang ni Kristo buguan na tutu. Sugat ng talim. Makipagdaydayo kayo kahit tumakder kayo kakabsat. Tiyapo tadakuma kada kayo. Manisyonan na kay kumati man nakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa tayo, intayo na si kakapya iti Apo. Kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo.
ket dawatek ken ka si papasnek, iti kaunggan ti kararwak. No maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarikna, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok, iti napaypayso pa nagbabawi, kadag iti basbasol ko, ken tinalagdaw unay panangisikat ko, ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek, apan nagununoy, ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak, pampanunutek iti pusok, ket umutek-tekak iti pakinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David, may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kakakag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti takaon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika ti mastromi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesia, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, alamitin nyo daytoy apangilaglagipyo kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwagawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod mo ken tutugil kami, at tuy kamasagban kami, O Apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, ti babagim isagot ni, napod maken tuloy kami,
at tuloy kang sasalanang kami, O Apo. Amin ang sagot, inukulit ipetnik lubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siyang ang matitiluto, palagayat ni tipana tao. Magsuto at karabor, agyaman kami Apo. Magsuto at karabor, agyaman kami Apo itibinin. Misyon, kahit mo'y puso, ibagbagim isagot ni, naputukin kami, at tu'y kang sa namin, O